Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара. Адепутатцәа ахәаԥшразы ирыдгылан 10 зҵаарак, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аинтернет ҳақәа рҿы ицәырҵуа иалагаз ахәыҷқәа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло ацәгьоуцәа иаԥшьырго еиуеиԥшым аусқәа акыр зыӡбатәуп. Иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иинаугурациа амҩаԥгара азгәаҭоуп мшаԥымза 2 рзы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада иусбарҭа. Имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара. Адепутатцәа ахәаԥшразы ирыдгалан 10 зҵаарак. Урҭ рахьтә иҟалеит амш аусхәаԥшҭа аҟынтәи иқәгатәхазгьы. Адепутатцәа зегьы реиҳа игәцаракны изхәаԥшыз зҵаароуп ҳазну ашықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет. Уи рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Иааизакны, 2025 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет 18 миллиарди 800 миллион мааҭи артәоит. Ахарџьқәа рымҽхак азгәаҭоуп 18 миллиарди 700 миллиони рҟынӡа. Абиуџьет азымхара 997 миллион мааҭ ыҟоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рус хацдыркаанӡа амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рылаԥш рхыргеит, 10 зҵаарак рҟынтәи ҩ-зҵаарак ықәган иахьатәи аилатәара аҟынтәи. Анаҩс русура хацдыркит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еицҿакны аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит ареспублика афинанстә документ хада 2025 шықәсатәи абиуџьет. Ԥхынҷкәын мзазы ирыдыркылахьан аиҭакрақәа алагаланы анаҩстәи аԥхьараҿы азхьаԥшразы. Уи ала иааизакны аҳәынҭқарратә биуџьет иартәоит 17 миллиарди 700 миллион мааҭ, ахарџьқәа рымҽхак азгәаҭоуп 18 миллиарди 700 миллион рҿынӡа. Аԥсны афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Саид Гәыбаз ареспубликатә биуџьет дазааҭгылеит. Установлены основные параметры республиканского бюджета в следующих размерах. Общий объём доходов республиканского бюджета составляет 13,6 миллиарда рублей, из которых 5,3 миллиарда рублей — это средства российской финансовой помощи. Из них 4 миллиарда, они идут в рамках оказания финансовой помощи на цели социально-экономического развития, 1,2 миллиарда направляются на финансирование мероприятий по реализации инвестиционной программы и 100 миллионов — это на поддержание госпрограммы поддержки отраслей экономики. Ауаҩытәыҩса изинқәа рыхьчаразы аусбарҭа иҳаҩсыз ашықәсазтәи алҵшәақәа иахылшьаалеит Анна Кьышьмариаԥҳа. Адепутатцәа зегьы еицҿакны уи лажәахә рыдыркылеит. Лара илҳәеит зегь реиҳа ирацәаны рус аганахьала арзаҳалқәа аазышьҭыз иҳаҩсыз ашықәс шакәыз. 103 арзаҳал ҟалеит. Ари ахыԥхьаӡара 39 рыла еиҳауп 2025-тәи ашықәс аасҭа. Абраҟа иҳәатәуп аелектронтә почтала иаашьҭыз ашәҟәқәа иаҳа ишырацәаз. Уи адагьы, ҵыԥх мацара аппарат аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган зымҽхак ҭбаау апроектқәа ҩба. Убасгьы Анна Кьышьмариаԥҳа иактуалтәу азҵаарақәа Урыстәыла атәылауаҩра рымхреи, аинагенти статуси, адепортациеи ахҳәаа рзылуит. Считаю неприемлемым молчание государственных органов и должностных лиц Республики Абхазия, которые не комментируют в публичном пространстве указанные решения российских органов власти. В этой связи я хочу обратиться к Министерству иностранных дел, Министерству юстиции, Генеральной прокуратуре, Президенту Республики Абхазия с просьбой проинформировать абхазское общество о принятых и о планируемых действиях в связи с решениями, которые были приняты государственными органами России в отношении наших граждан. Абхазское государство не может уклониться или самоустраниться от обязанности защищать своих граждан и тем более не предпринимать действия для выяснения сложившихся обстоятельств. Анна Кьышьмариаԥҳа лажәахә иацҵо, дазааҭгылеит ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭа акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы. Ԥхынҷкәын мзазы, зегьы ишшәаҳахьоу ала, асаби иԥсҭазаара далҵит. Ари аус аҵыхәала апрокуратура аҭҵаарақәа ирылагеит ахәыҷы дзыхәшәтәуаз аҳақьыми аҟәша аиҳаби рганахьала. Ҳаамҭазы аҭҵаарақәа ирҿуп, аха ашьауӷатә ус аҳақьымцәа рганахьала макьаназы ихацыркым, лҳәеит Анна Кьышьмариаԥҳа. Лара аҳәара ҟалҵоит иҵаҵӷәыдоу информациа асоциалтә ҳаҟны аларҵәара иаҟәыҵразы уи ҟазҵо ауаа. Аус аганахьала аҭҵаарақәа мҩаԥызго аусбарҭақәа официалла алаҳәара ҟарҵаанӡа. Умҳәар алшаӡом, убри иахҟьаны ҳауаажәлар, Аԥсны иҟоу, ҳара имаҷӡам абиуџьет аганахьала аԥара иазоуҳашьҭуа агәабзиара ахьчара аганахьала. Ҳауаажәлар Аԥсны иалҵны, даҽа ҳәынҭқаррақәак рахь ицаны аҽыхәышәтәра иаҿуп, ирықәгәыӷӡом. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа аныҟоу, ауаҩы Ахара ихаразар, аҵыхәтәанӡа инагӡаны иус дақәыршәатәуп, аус дақәыршәатәуп, шьоуӷатә ус. Мамзар ари иахьа ҳара ҳхыԥхьаӡара злаҟоу ала ҳаԥсны жәлар зынӡагьы ҳрацәаӡаны ҳааӡам. Аизҳара аганахьала ҳгәы иҭазар, абас еиԥш иҟоу аусқәа хәыҷык инақәырӷәӷәаны ҳазнеилароуп. Ауаҩы ихаразар аҭакԥхықәра зегьы-зегьы ҳадуп, иныҟәигароуп, ихигароуп, аус дақәшәозар, аус дакуазароуп. Мамзар ари иахьа абас избоит, алацәажәара иаҿуп абри азҵаара, аха еиуеиԥшым абас аҭагылазаашьақәа ҟалахьеит иара абри аҳақьым иурҭақәа рҿы. Сара макьана исымбаӡац ҳақьымк аҵыхәанӡа аус наган дақәыршәоуп ҳәа. Знык иҟалахьеит, ҩынтә иҟалахьеит, хынтә иҟалахьеит, ари ушьҭа иҵару зҵаароуп ҳәа абас агәаанагара сымам сара, егьас сколлегацәагьы агәра згоит ишсықәшаҳаҭу абри азҵаара аганахьала. Ҳшәыҳәоит, акы еиԥшымкәа иҟалозар, хәыҷык инақәырӷәӷәан шәазнеи, уалаҭахыла акәӡамкәа, ҩызарала акәӡамкәа, ари ҳгәабзиарахьчара, ҳауаажәлар русоуп, ари ауаажәлар ргәабзиара еиӷьхазароуп, ҳара аҳақьым иурҭақәа ирыцәшәаны Урыстәыла ҳаицу изыҟаҳҵои, ҳара ҳтәқәа ирықәгәыӷуа изааҳамҵои? Анаҩстәи азҵаара азкын еиҭамҵуа амазарахь априватизациа зуны Аҟәа ақалақь Имам Шамил имҩаҿы иҟоу Аԥсни Германиеи еицырзеиԥшу аҳәынҭқарратә автотранспорттә еилахәыра ахыԥхьаӡалара. Уи иаҵанакуа адгьыл 2 гектарк аҟынӡа инаӡоит. Адепутатцәа ари ажәалагала иақәшаҳаҭны ирыдыркылеит. Анаҩс адгьыл иадҳәалоу азҵаарақәа рахь ииасит. Бабушера, Гәылрыԥшь араион, 0,5 га қыҭанхамҩа дгьыл аҟынтәи анхарҭа дгьыл ахь аиагара. Сшәыҳәоит, адгылара ҟашәҵарц азыҳәан абри азҵаара. Адгьыл уамак ирацәаӡам, имаҷуп, нас, аиагара азыҳәан 0,5. Адгылара ашәҭарц аҳәара ҟасҵоит. Иара абри ала адепутатцәа Бабышьреи Ӡыгәҭеи Аӡҩыбжьеи Ҟәланырхәи Ааци ирыҵанакуа адгьыл ҵакра категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев Москва Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа дидикылеит. Дара ирылацәажәеит ашәарҭадареи аусеицуреи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит РИА Новости. Аԥсуа поет, ажурналист Иуа Абас-иԥа Коӷониа диижьҭеи 121 шықәса ҵит. Апоет иҩымҭақәа раԥхьаӡа акьыԥхь рбеит 1920 шықәса рзы. Иара дравторуп алирикатә жәеинраалақәеи апоемақәеи. Иаԥҵамҭақәа зегьы аԥсуаа рҵас, рынхашьа, рынҵышьа, аиҩызара, ахьӡи ахьымӡӷи ирызкуп. Ирҿиараҟны ахархәара ду рыман амилаҭтә ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа, уантәи иааган амотивқәеи ахаҿсахьақәеи. Иуа Коӷониа иоуп аԥсуа литератураҿы апоема ажанр хацзыркыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аинтернет ҳақәа рҿы ицәырҵуа иалагеит ахәыҷқәа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло ацәгьоуцәа иаԥшьырго еиуеиԥшым аусқәа. Иаҳҳәозар, аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа аинтернет ҳақәа рҿы рхатә даҟьа рымазар, уи ацәгьа зыршо иархәар рылшоит. Иара убри алагьы ахәыҷы ихьӡала еиуеиԥшым анҵамҭақәа ҟарҵо иалагоит. Аԥара иҭахызшәа, дыззыԥшӡамыз ус бааԥск мамзаргьы машәырк дақәшәазшәа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳтәылаҿы иҟамларц азы Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иануи, ашкол хәыҷқәеи аҭаацәеи арҵаҩцәеи рыбжьара аицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ рҵакы Фатима Гергиаԥҳа иҳаилыркаауеит. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану лусбарҭа ахаҭарнакцәа 2022 шықәса раахыс ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи рыбжьара еиуеиԥшым аицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Хықәкылагьы уи аинтернет хархәагақәа ахәыҷқәа анырра ахьынӡарнаҭо аилкаара иазкуп. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьалԥҳа илҳәоит, есыҽны аинформациа ҿыц шроуа, онлайн ахәмаррақәа реиԥш асоциалтә даҟьақәа змоу ахәыҷқәа аккаунтқәагьы рҭиуеит ҳәа, аха аҭаацәа рҟынтә макьана аӡәгьы дрыдымҵаалац. Иахьазы хықәкыс иҳамоу ус еиԥш азҵаара цәырҵыр, ахәыҷқәа ацхыраара рыҭароуп. Мактина Џьынџьалԥҳа илҳәеит, ани ахәыҷи рыбжьара агәреибагаратә еизыҟазаашьа рыбжьазар шакәу, уи апроблема аԥыхраҿы ицхыраагӡахоит, лҳәеит лара. Дара рсоциалтә даҟьақәа рҟынтәи иреиуеит, ман аԥара рҭахызшәа, мамзаргьы џьара шәарҭарак ахәыҷқәа ақәшәазшәа, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа хәыцны, ахәыҷқәа рыхьӡала убри аҩыза SMS шәҟәқәа рзынарышьҭуеит. Абри даараӡа ҳархәыцит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәатәуп абри аҩыза ашәарҭара шыҟалаз, насгьы еиҭаҳәатәуп, нас изымдыруа ахәыҷы, ддуума, дхәыҷума, ашәҟәы, SMS шәҟәы изыҩыр, удәылҵ, ман аԥара сзаашьҭ ҳәа, уи дазымхәыцроуп, иҟаимҵароуп. Насгьы раԥхьаӡа акәны иара аиҳабацәа ацәажәара мҩаԥыргароуп ахәыҷқәа рҿы. Азинхьчаҩ илҳәоит ишыҟоу еиуеиԥшым ахҭысқәа, ахәыҷы аҭагылазаашьа уадаҩ данҭагылоу аамҭазы дзыниаз аус иҭаацәа ианреимҳәо, иара ихала аӡбара даналаго, усҟан аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит, лҳәоит лара. Иҟоуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, ахәыҷқәа шәаны аиҳабацәа ианрарымҳәо, нас рхаҭа уи аӡбара рылшаӡом, убри азы раԥхьаӡа акәны имшәаларц, убри аганахьала аус адуларатәуп абри азҵаарақәа. Насгьы аиҳабацәа еиҭарҳәароуп, убри аҩыза шәарҭарак иақәшәазаргьы, аԥара рцәыӡзаргьы, мамзар дара ирҭахымыз аинформациа ауаа ирдырырц азы. Ари азҵаараҿ ихадароу ахәыҷқәеи аҭаацәареи агәреибагара рыбжьазарц. Агәреибагара аныҟоу, иарбан ҭагылазаашьоу дзықәшәазаалакгьы ахәыҷы аиҳабы дицхраауеит. Убри зегь раԥхьаӡа акәны убри ахшыҩзцара назгарц сҭахуп. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит ашколқәеи дареи аимадара шрыбжьоу, ҳаклассқәа рҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа проблемак анроу, дара адырра шрырҭо, ҳанеиҩыс ишымҩаԥырго еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла акласстә сааҭқәа. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ахәыҷқәа зықәшәо уи азҵаарақәа рыла ҳара ҳаппарат ашҟа иааихьеит, имаҷымкәан, иаҳараӡак ҳара иаҳзасуеит ашкол аусзуҩцәа, мамзаргьы ашкол аиҳабыра, иҳарҳәоит абас абри акласс аҿы абри аҩыза акласстә урок мҩаԥгатәуп, избан акәзар, иҟоуп аҵаҩцәа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәаз ҳәа. Нас ҳара ҳҽеизакны ҳцоит, ҳрацәажәоит, иара амилициа аганахьалагьы еиуеиԥшым ари аҩыза аиқәшәарақәа мҩаԥыргоит, аха ҳара, нас аԥышәара иҳамоу ирацәаӡам, аха иаҳҳәар ауеит, абри аграждантә форма ушәҵаны, насгьы интерактивтә ҳасабла ианнаҳго аинформациа уи иаҳа игәныркылоит, иаҳа рхы аладырхәуеит. Ажәакала, ахәыҷи аҭаацәеи агәреибагаратә ҟазшьа рыбжьазароуп, иара шәарҭарак данҭагылалак, иаразнак иан ма иаб иахь днеины иҳәартә еиԥш, арыцҳара иақәшәаз, сҭаацәа сацәҳауеит ҳәа адәахьы ацхыраара дамыҳәарц азы ҳара аиҳабацәа ҳҟынтә ахылаԥшра рымазароуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа, Воронов ихьӡ зху амҩаду аҿы иеимиааз аҵлақәа карҿоит. Уи аҩыза аусқәа зымҩаԥгатәу еиҭарҳәоит Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура арепортаж аҿы. Аҟәа Ахадара иатәу анаплакмаҷ аиқәыршәазаара аусзуҩцәа Воронов ихьӡ зху амҩаду аҿы еимиааз аҵлақәа рымахәқәа ахҵәара нап адыркит. Уи амҩаԥгара аамҭа аекологцәа рҿы ишьақәырӷәӷәоуп. Аҷандар ирласны еилиаауа аҵлақәа рахь иаҵанакуеит, убри аҟынтә мызқәак рыла абӷьиаҵәа рхашәыршәыруеит. Аҟәа ақалақь Ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, аҳҭнықалақь арԥшӡара знапы иану аусбарҭақәа рыцклаԥшуеит амҩадуқәа ирыԥну аҵлақәа. Зегь раԥхьа инаргыланы аекологцәа рҿы абри азин ҳгеит ахҵәара ишыхҵәатәу. Азин анҳарҭа анаҩс, иахьа ҳнаплакқәа ишыжәбо еиԥш аусура иалагеит. Ари аҵлақәа ишрызҳаз жәбоит, ари аԥша нас уаҩқәа ирықәҳауеит, амашьынақәа ирықәҳауеит, абыӷьқәа каҳауеит, абри аӡы мҩаԥызго, аӡбаша мҩаԥызго ацәаҳәақәа, ливневка ҳәа изыхьӡу, убраҵәҟьа абыӷьқәа ҭалоит, иҭанаџьуеит, нас аԥхасҭа ӷәӷәаны иҟанаҵоит, ажолоб ҳәа узышьҭоу, абарҭ абыӷьқәа аҩнқәа рҿы рааигәара иахьыҟоу урҭ ирҭаҳауеит, нас аҩны аҭӡамцқәа рбаауеит. Убри азыҳәан анормақәа зегьы инарықәыршәаны, ианаамҭоу ихҳаркәшоит зегьы, икаххаа иԥшӡаӡа иҟалоит иаарласны. Воронов ихьӡ зху амҩаду аҿы аҵлақәа рыхәҭак ҵыԥх апрель азы рымахәқәа хырҵәахьан. Усҟан аусурақәа аанкылан аҵыхәтәанынӡа инарыгӡаанӡа аԥхарра ахьыҟалаз азы. Уажәы дырҩегьых нап адыркит. Ақалақь амҩадуқәа ирҿықәу еимиааз аҵиаақәа рыхҵәара ихымԥадатәиу ус мҩаԥгатәуп. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Ҭырқәтәыла Анталиа ақалақь аԥсуа диаспора ркультуратә центр аҿы иаадыртит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Уи авторс дамоуп Анталиа ақалақь аҿы инхо аскульптор, адизаинер Иунер Ҭраԥшь. Аус мҩаԥигон аԥсуа культуратә центр аиҳабы Шаамель Махариа. Абаҟа аартразы ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳаи Иунер Ҭраԥшьи. Ахәылԥаз хыркәшан акәашаратә ансамбльқәа рықәгыларала. Пицундатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Роланд Абрамиан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥсеиқәырхаразы амедал ианашьоуп. Иазгәаҭатәуп, мызқәак раԥхьа Роланд Абрамиан дызҭатәаз автобус аԥсҟы зкыз игәы ҽеимкәа ианиба, аҷкәын игәы еиҭамԥакәа иҟаиҵашаз дақәшәеит, аԥсҟы имхны автобус ааникылеит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәажәкыра 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус иԥхарроуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шьаџьара еишәымган.